Good evening to everyone and welcome back to my YouTube channel. Jotono sarik kaham. Tini ang kisa nokno video phunukna muchungma hwnkhe, tini 6th International Expo wng tongo Agartala o, opposite to Trends o Reliance showroom tongo deba, boni just opposite o International Expo wng tongo. Age ni location, age last past year o je borok rok thangjak borok location sai manai boni age wngmani jaga o, but kisa bisingo hai thangwi ta. Hwnkhe aro jaga International Expo belai age hwnkhe belai kwbang manwi khwnwi rok sokphaimani phatar hasteni, even Thailand rokni, Afghanistan rokni phaibai, kwbangma Sri Lanka rokni bo phaibai. But this time o hwnkhe ja mo Afghanistan rokni tongo, hwnkhe India ni Mumbai rok, Kashmir rok, hwnkhe Iraq ni manwi khwnwi rok, bo tahai rok sokphaijak. Hwnkhe Meghalaya rokni kisa misa tongo. Hwnkhe chwng tini bono berai phunuknai ang nokno jotono. Hwnkhe kisa kaham kheno nainai jabaidi furniture rok, clothes rok, hwnkhe twma hwnsinai floor rok bo mano ta sing body rok, hwnkhe kwbangma pillow, kobong rok, bo tahai rok kwbangma phunukjak ha, mane nukgwi phaila ha, khat rok, tei kitchen interior rok, Agartala rok bo tongbai, Agartala rokni muchungnai rok, Agartala ni expo khainai tongo, hwnkhe stall ta, hwnkhe phatar hasteni tak Mumbai rokni aro rokni bo tongbai, Hyderabad rokni manwi khwnwi tongo, Gujarati ni ri rok tongo, Punjab ni juta rok tongo, bo tahai. Hwnkhe different parts of chini country ni bo phaibaijak, hwnkhe kisa misa phatar ni bo phaibaijak, like Afghanistan, Iraq ni dry fruits rok sokphaijak. Hwnkhe last past year khe even Thailand rokni tongbaimani, but this time khe kwrwi ba, hapana ta angni bo jomokjak, nirok video full naidi, haikhe naithokjak hwnkhe comment khaidi, tei ani channel no support khai tong. So ta video haplaijak, one, two, three. Belai, belai, belai khe jotono sarik kaham. Tini ang phai sokphaijak Expo, International Expo, 6th International Expo phai sokphaijak. Nirok jotono nugwi man tongna. 5th to 20 January 2022. So there are so many stalls. Tata rokni borok tani gari rok phunukjak ta, Tata Motors ni o jaga nirok phai naisik mano. Hwnkhe kwbangma kwtal gari rok bo phunukjak ha demo ni bagwi. O jaga just newly launch Tata ni Punch bo kaisa oro phunukjak ha, belai ni sharp looks bai. If you want, you can contact them also in this number. Kalyani Daleswar. And omo hwnkhe Tata Altroz. Altroz hwnkhe i20 new bike compete khaio. i20 ni je i20, Hyundai ni i20 bai compete khaio, full gari no nugwi no man tongna belai naithok. Ang se o gari bai belai no mwchang thothok. Tei no ang nokno video sor ya khe nirok ang bai kwrwngwi tongdi. And lastly we have Tata Tigor, ombo build quality ni bagwi belai no kaham. You just enter from this gate. Or jaga manai Hyderabadi Biryani House, Real Hyderabad Biryani. Or jaga phai nirok enjoy khai manai noni meal, biryani price rok bwswk rok wng tong rok ang kisa bisingo hai bo nai nai nai. Bisingo hai bo nai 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 bahai bahai. What are there? This is a store promotional activity we are doing to promote our website and app where people can order from this, from sitting at home in this crisis situation. And what is the name of your app? My app is My Daily Fresh. This is the name, My Daily Fresh. And if we install this from Play Store, we can just deliver from anywhere else in Tripura. Yes, yes, yes. Yeah, very nice. So good initiative taken by you, sir. Thank you so much. Thank you so much. From here we are moving to this. What is this? World class furniture. MF kind of bed, tables, chairs, and all those. Khajani takhuk tei bukhuk song, oro hwnkhe chwng furniture rok, nokni furniture, tei dressing table, Hwnkhe table, study table hai rok swnamjak belai kwbang nuknai, naithothok khe swnamjak. Oro jaga chwng teibo nukman tongo, mane nokni decoration khaijaknai manwi khwnwi rokbo, hwnkhe khat rokbo tongo, hwnkhe table rok tongo, bo hai. You can see the price, 20,400. Tei khajani takhuk tei bukhuk rokni oro khat rokbo nugwi man tongna. Tei kwbangma manwi khwnwi tongrwjaknai nokni bagwi fancy looks rwi tongo jotono. Nok naithothok khe swnamwi omo tahai manwi khwnwi rok nogo dama hwnkhe belai naithothok wngnai. Nirok surrounding nai naidi. Tei oro jaga price rok bo rwjak tongo, offer bwswk rwjak tongo, price hwnkhe 32 phu, price hwnkhe 27 phu, bo tahai rok bo swijak tongo. EMI facility rok bo tongo, EMI facility rok swijak tongo, le oro jaga Bajaj Finance ni. Hwnkhe borok ni direct contact khaiwi, oro jaga just borok phunukani display khaiyani bagwi se, nirok direct contact khaiwi borok ni oro malaiwi kok lam rok salaiwi teisa price rok no khaiyani try khaima o. Tabuk khe tei kaisa part digi thangwi nailaijawana, norok kwrwngwi tongdi. So khajani takhuk tei bukhuk oro hwnkhe ceiling fan naidi, different different naithothok mane varieties of design khe oro jaga display o rwi tongo tei water purifier rok bo tongo oro tei coolant rok bo tongo. Melar Math near देश एकता पत्रिका, उसके बगल में ही हमारा शॉप है। शॉप, हाँ, स्टॉल है वहाँ पर। तो वहाँ पे जाके कांटेक्ट कर सकते हैं? हाँ, कांटेक्ट, हमारा विजिटिंग कार्ड है, हम आपको दे देंगे, उसमें भी कांटेक्ट कर सकते हैं। Godrej interior kitchen. Let's see how we can decorate our kitchen. Bayarok, oro hwnkhe kitchen ni interior naidi, nirok nugwi man tongna naithothok. Chikon family rokni bagwi bo tongo, hinkhe kisa kotor family rokni bagwi bo tongo. Oro jaga manwi khwnwi rok bo dai manai. Belai naithothok oro jaga tei manwi khwnwi rok dawi nini dal rok chini rok jephano dai tongma kha. Belai naithothok design, omono ang jotoni se best colour wngjakha, naithothok light rok bai mwchangjak. Khajani takhuk tei bukhuk song, maybe ani video kisa logwi log thangnai, tani hamle kisa details hai video swnai tongma ba. Omo hwnkhe chikon family rokni bagwi tak mangnwi maktham, buma masa bupha masa bwsa masa rokni bagwi, hwnkhe omo khe kisa kotor family, omo khe kisa torere family rokni bagwi. Belai design alka alka tei gana gini o decorate khaiyani sep sap rok bo tongo. Naithothok wngkha omo belai no. Oro wngkha tei kaisa, oro khe furniture, khat rok, hwnkhe sofa, Tripura ni wngkha ta omo hwnkhe near AD Nagar, near petrol pump borokni location wngkha. Hwnkhe oro jaga dressing table hai rok, sofa, khat rok bo tahai rok manthogo borokni shop o. Naithothok haphano aswk naithokma le wngjakliya ang le, but average omo. So bayarok oro hwnkhe same kitchen ni setup hahai chikon family rokni bagwi khe omo, hwnkhe kotor family rokni bagwi hwnkhe omono nirok choose khaima o, naithothok oro decorate rok bo khaijak, nirok bo decorate khai manai nirokni muchungtwi khe. Bayarok oro hwnkhe Rajasthan ni furniture, nirok saka o kisa post khai kisa number bo namo khe nawi contact khaima o, o jaga wooden chair rok hwnkhe tei kwbangma manwi khwnwi khung dajaknai, khung dawi dogra gandaro naithothok khe tongrwjaknai rok tei achukjaknai rok bo hai rok, hwnkhe tea table rok bo tahai rok kwbangma manwi khwnwi tongo oro tei borokni swnamjak ang belai naithokjak kha, nirokno naithokjaknai nai naidi kaham khe le wngthai khe kath no khurwi si swnamjak. Swnammani wngya mo phatarni Rajasthan ni swijak. Naidi bwswk naithothok khe o jaga kath no khurwi se swnamo. Khung rok berajaknai. Yang bo tongkha furniture. Furniture aswk nailailia ta khe chikon mikon manwi nailaiwano. Naithothok. Butla rok. O jaga price tag rwjak tongo. Last year o omtahai o mention tongmani boroni phai, boroni shop. But this year they don't put anything. Afghan Group of Companies, Afghanistan natural dry fruits. Okay. There are so many kind of dry fruits oro khe naidi. This is beneficial for your health. Hwnkhe bwsakni bagwi, sakni bagwi, blood circulation ni bagwi belai helpful omtahai fruits rok, dry fruits. कहाँ से लाते हो आप? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान से। सब इम्पोर्टेड है यहाँ? So almond कितना क्या है? 6000। 6000, 3000। Pardon? ये कितना क्या है? 1600। 1600। सभी अफगानिस्तान का है ये। और ये क्या था, इसका नाम क्या था? Pardon? अखरोट, अखरोट, हाँ, अखरोट। And mix dry fruits. ये कितने का है? ये 1800 रुपये पर केजी। 1800। और इसको क्या बोलता था, ये भूल गया मैं। अंजीर। अंजीर। अंजीर कितने का है? ये 1800 रुपये केजी। 1800। चेरी है सर। तो आप ऑनलाइन भी सेल करते हो या सिर्फ यहाँ पर ही? ऑनलाइन, ऑनलाइन भी होगा? हमारे दिल्ली में ऑफिस है। हाँ। वहाँ से। तो यहाँ पे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो आप। ये देखिए। Now moving to next. ज़्यादा महंगा बोल रहा है। Wow. There are so many kind of knives. Khukri. भैया, ये कितने का है वो खुकरी? ये मिडिल का, मिडिल का। 6000। You're making a document or is it for the government? 650. 650. Cup rok bo kwbangma tongo. What are the price of this full set? 300. 300. And what about this? 600. And this one? There are different prices, na? Here. This one looking so beautiful. What about 1200? These are made from India or somewhere else? India. West Bengal famous 100% natural clay cup. Nirok kwbangma video Turkey rokni tabuk nuk tongna ice cream man rokni. Boni bwskango kwbangma nwng lights rok swngjak khe nukha na. Lights rok kwbangma nirok swngjak rok khe nukha na. Ar jaga Turkey o masa ice cream man bo ice cream phal phalya de. Aro kwbangma bo ice cream phal thani boni bwskango kwbangma decorate khaijak khe light tongo se. Aro jaga nwng Turkey ni. Omtahai light naithothok khe swnamjak. Last past year o borok phaijak. This year ni aswk kwbang le naithok liya haphano. Age ni teisa naithok kuk bai. Oro hwnkhe chwng kisa misa ri rok nuknai. Warm clothes. भैया, ये सब कहाँ से लाते हो? बांग्लादेश से। বাংলাদেশ, বাংলাদেশের সব কিছু। আমরা বাংলাদেশ থেকে আসছি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। মাল যা আছে সব বাংলাদেশে। তো কবে আসছিলেন এখানে? আমরা এবারই প্রথম আসছি। প্রথম। লাস্ট পাঁচ ইয়ারও তো আইসলো বাংলাদেশের থেকে। হ্যাঁ, লাস্ট ইয়ারে বাংলাদেশ থেকে অনেক আসছিল, হ্যাঁ, হ্যাঁ। শাড়ি, গার্মেন্টস। সব মেড ইন বাংলাদেশ না? হ্যাঁ, মেড ইন বাংলাদেশ। বাংলাদেশে তো এখন মানে কাপড়ের অনেক বড় মানে এক্সপোর্ট হইতেছে দুনিয়ার মধ্যে। এখন আমরাও শুনতাছি। দুনিয়ার মধ্যে সেরা বাংলাদেশের, হ্যাঁ, হ্যাঁ। Garments export. আর ওখানে বাংলাদেশি জিডিপি তো ইন্ডিয়াতে বেশি। হ্যাঁ, বেশি। এই প্রাইসটা কত হইবে? এটার প্রাইস? হ্যাঁ? 1250। 1250 Indian rupees. I think these are kurtis. Ma'am, where are you from? कहाँ से हो आप? बॉम्बे से। मुंबई से। Mumbai ni kwbangma varieties nirok nugwi manna. Kwbangma nugwi manna aro naithok naithok swnajak kurti rok. Kwbangma borok paiyani phaijak. Ore oro Bangladesh ni symbol rok tongo, Bangladesh ni symbol, Bangladesh ni symbol, Bangladesh ni je phainai rok khe Bangladesh symbol tongo. Oro khe India ni Mumbai ni, oro hwnkhe maybe omo Meghalaya ni wngkha na. And oro hwnkhe Afghanistan ni flag tongo naidi, Afghanistan ni sunrise ne. Oro hwnkhe Godrej ni interior, I think omo bai omo same wngkha na. Boro tongo Godrej interior kitchen. Oro khe Godrej interior just for interior le wngtai bedroom rok nugwi mano, bising rogo thung dai tongmanai. Hwnkhe wngtai sofa rok naidi. Aswk thoyai thok ta, belai comfortable. Zone, ground floor, ML Plaza, Matabari Road, Agartala, and these are the phone numbers of their store. Loge bayarok oro hwnkhe fitness ni bagwi, nogo hingani bagwi, nogo tongtwtwi no kharani bagwi belai kaha. Tei oro jaga music setup rok bo tongo, tei nwng thung naini ma oro jaga. इसमें टाइमर भी सेट कर सकते हैं ना? टाइमर सेट कर सकते हैं और स्पीड भी दिखाता है। इसमें टाइम आएगा, हाँ। कैलोरी कितना बर्न हो रहा है वो आएगा, हाँ, कैलोरी, डिस्टेंस आएगा। डिस्टेंस आएगा। और इंक्लिनेशन होगा, ये, हाँ। ऊपर में उठेगा, जैसे हम पहाड़ में रन करते हैं, हाँ, हाँ। ये एक्सरसाइज इसमें कर सकते हैं हम। Bwrwirokni waphang rok, khwnaini khaju khajaknai rok tei omo rok. Jaipur digestive. Different types of churan, supari, Hajmola. Supari bupari jo pan, phatwi rok romani, kwtwi rok romani, kwkha rok romani, bo hai rok. Kwtwi rok kwpra, achar, chocolate hai rok. Price सबका अलग अलग है। अलग अलग है, एक दो का बता दीजिए मुझे। इसमें 4000 से साइज के ऊपर है ना? हाँ, हाँ, साइज के ऊपर है। साइज के ऊपर है, ये आपको 700 से स्टार्टिंग है। 700 से स्टार्टिंग है। और 4000 तक? नहीं, सर? 9,000, 9। 9000 तक। 9, 15, ये 15,000 का। 15,000 का। ये 4000। 4000। हाँ, ये 2500। डिस्काउंट भी है। डिस्काउंट भी है। डिस्काउंट भी है। हाँ। ये सब जैसे सिल्क कारपेट है, हाँ। कश्मीरी सिल्क कारपेट है। Kashmiri silk carpet. Omo le belai naithok ha. Colour chwnai tong sio. Kisa rong sima naisinai. Kwbwi ya do kaha. Jomo phaiya do. Kashmiri silk. Amtai rok no kotor rok naithothok khe rok ani bagwi belai ni chao. Thank you, sir. Yes. What are the prices? Prices are starting from 500. 500. Yes. To? This time we are having the range up to 7,000. 7,000, from 500 to 7,000. Yes. Different, different items. Different items. And where are these from? Kashmir. Kashmir. Yes. All of these are from Kashmir. Okay, next. Oro hwnkhe just sari. Sir, कहाँ से हो आप? हाँ? झारखंड से। और ये सब झारखंड से है? हरियाणा से है प्रोडक्ट। तो क्या क्या मिलता है आपके पास? सोफा कवर है, cushion set, cushion cover, table cover, runner है, डोरमेट और बहुत सारे आइटम है। हाँ, pillows. Here we have churidars. Different churidars. Sir, from this? Lucknow. Lucknow, Uttar Pradesh. So, can you tell me some prices? Different different price रहता है, 600, 700 स्टार्टिंग है। ये ऑल चिकन वर्क है, हैंडमेड। हैंडमेड है ना? सब हैंडमेड है यहाँ पे। तो इसका थोड़ा प्राइस बता दीजिए, ऐसे 1800। For knowledge, 1800। Anarkali. और ये? Same price. Same price. कोई डिफरेंट मुझे एक बता दीजिए। वो देखिए, आगे 950 की लगी है। 950. 950 rok hwnkhe kisa simple o kwlai thango, omo rok hwnkhe naithok thang. Jacket को भी नहीं आता है। Leather jacket, bike, bike, sofa, गाड़ी का dashboard, two wheeler, four wheeler और जूता भी पॉलिश करिए। Do kwchwngma sing paila ha. सबसे सुंदर पॉलिश। घर में जूता हो गया आप लोग का, अगरतला का फर्स्ट टाइम अगरतला। लेदर का कितना हुआ? Tiles, marble, glass, हाँ। एक का कितना? एक पैकेट से तीन पीस होता है, 200 का वन पैकेट, दो पैकेट लेंगे तो 300। और फर्नीचर का? ये देखिए, फर्नीचर आपका, वुडन का फर्नीचर भी पॉलिश करेगा। Daiti hayang pai. Space saving concept. Belai naithothok ha. Naidi nirok design nugwi man tongna. Belai no naithothok. Group rok khe achukjaknai, kaisa meeting rok khaijaknai ni bagwi khe belai ang omo joto ni se naithokjak ha. Omo joto ni se naithothok wngkha. Ani nogo ang omo no tongrokma khe belai no khusi wngnai. Thungno naithok ha, omo bo naithok ha. Omo bo naithok ha, omo saichung khe kwcharo khe boss hai khe achukjaknai hinkhe omo sao. Massage ni manwi. Kwbangma massage khaijaknai, massage ni manwi khwnwi rok tungrwjaknai, bwsak tungrwjaknai. Hai khe nuknai. Yang khat rok omo rok tongma digi no omo. Pani puri rok tongo. पैकेट में कितना है भैया? आधा किलो का पैकेट है, उसमें 230, 240 पीस रहेगा, 200। छोटा चाहिए, 250 ग्राम आएगा, 100 रुपये। Oro swnamjak kwbangma. Fry कीजिए, रोस्ट करना, रोस्ट। ये सेलम वैरायटी है, लोकल आइटम नहीं है। आलू फ्राई कर दो। My friend, oro khe ri rok nugwi tongma tongo bag rok. Kwbangma different bag. Boys का। Boys का 4500। Pure leather. Pure leather. और गर्ल्स का? 3500। 3500. जैक नेक हमारा अपना ब्रांड है। जैक नेक का ब्रांड। खुद का मैन्युफैक्चरिंग है। खुद का मैन्युफैक्चर कहाँ से है? कानपुर। कानपुर। I like this color. And we have so many bags for ladies. सभी कश्मीर का है। Made in Kashmir, naidi nirok nugwi man tongna Kashmir ni swnamjak thung manwi khwnwi. Kwbangma varieties khe swnamjak tei bumul bo kwbangma naithok naithok khe swijak tongo bumul. Oro totra kuluk khe dajaknai. Thung made in Kashmir. Kashmir ni manwi khwnwi mangnai. And oro hwnkhe belai ironing, dry cleaning, face steaming. एक ही टेम्परेचर का होगा ना? हाँ, एक ही टेम्परेचर का कपड़ा, कोई भी any kind of fabric. Rubber print भी आप आयरन करते हैं, मेल्ट नहीं होगा, खराब नहीं होगा। वर्क पर ड्रेस ज़्यादा जरी work, patch work किसी भी आयरन करते हैं, खराब नहीं होगा। 7 इन 1 काम करता है, 6 अटैचमेंट भी दिया जा रहा है। छह अटैचमेंट दिया था, पहले आ रहा लिंट, कपड़ों पे लिंट आ जाता है, थ्रेड्स आ जाता है, वो क्लीन करने के लिए दिया जाता है। लेकिन आता क्लीनिंग के लिए, sofa, curtain, carpet, tiles cleaning के लिए। किचन वॉशिंग का टाइल्स रहता है, soap water apply करके, वर्टिकली अप्लाई करके टाइल्स क्लीन हो जाएगा, जो कि normal soap water से नहीं होता है, इससे इजीली क्लीन कर पाएगा। हाँ। थर्ड आता है ब्यूटी हेल्थ के लिए। विंटर में कफ कोल्ड आता है, ब्लीच अप्लाई करके वेपराइजिंग ले सकता है। Face steaming, facial, hair spa, steam, sauna bath, back pain, joint pain भी यूज कर सकता है। सो फनल पानी डालने के लिए टॉप से ओपन करना है, फनल रखना है, पानी डालना है, 280 ml। 280 ml डालना है इसमें। हाँ, पानी, वाटर, वाटर। यहाँ से ओपन करके, हाँ। फनल रख के वाटर डालना है, water, drinking water. हाँ। फिर आता मिनी आयरन बोर्ड शर्ट जो है, कॉलर आयरन करने के लिए। कॉलर के सेंटर से रख के, साइड से रख के। ये भी फ्री में मिलेगा ना? हाँ, ये सब फ्री में मिलेगा, छह अटैचमेंट आएगा। 1699 आएगा। MRP is 2500, हाँ। एग्जीबिशन प्राइस 2000, अभी राइट now 1699। हाँ। एक साल कंपनी 1699 ebe, 1700 khe nini rok o manwi no mannai. Hingke nirok mas chwngri changnai rok. भैया कहाँ से है? पंजाब। सब पंजाब से है ये सब। सर कहाँ से? कश्मीर से। सब कश्मीर का है ये सब। प्योर कश्मीर। सो कश्मीर हैंडलूम। एक आइडिया के लिए कितने का प्राइस होगा? सबसे कम दाम 800। अच्छा। सबसे हाईएस्ट दाम तो उसमें तो लाख, 1.5 लाख, 2 लाख पश्मीना में होता है। हाँ, हाँ। वूल में होता है 4500, 5000, 6000, 7000, 10,000 तक। बाकी पश्मीना में होता है जो लेने वाले होंगे, 25,000, 30,000, 20,000, 15,000, लाख, 2 लाख, जैसे भी ले लेंगे। तो आपके पास कितने का है? हमारे पास यहाँ नहीं, हाईएस्ट फ्यूचर में है। हाईएस्ट कितने का है आपके पास? हाईएस्ट यहाँ पर मेरे पास 5000 का है। 5000 का? 5000। और फ्यूचर में हमारे पास 50,000 का भी है। 50,000 का भी है। 75,000 का भी है, 20,000 से वहाँ स्टार्ट है पश्मीना। यहाँ 5000 का सबसे बेसिन का पाइप जाम हो जाता है ना, हाँ। बेसिन होता है, बेसिन का पाइप जो जाम हो जाता है, हाँ। उसमें से कचरा निकालता है ये। यहाँ से, हाँ। Omo khe o basin rogo kwchamani, basin rogo kwchala hwnkhe oro kaisa yak hai khe koploi phaio, yak hai khe bwsai tei koploi phaio, yak hai khe, yak hai khe kaisa koploi phaio, omo hai. Nice. Omo tai manwi kheno International Expo ba omo tai hai khe kaisa. Hello guys. Tak de sok phailai? Sir, I'm your big fan. Thank you, thank you. I'm your subscriber. Yeah, next day you see the video. Oh, thank you. Le ani loge masa Rajeshri nukjak ho. Hey, mora ro. Tak de phailai? Oyang te sani, oyang te. Oyang te hadi. Next ni gan Trends, Reliance Trends. But oro jaga nini bike parking ta rw baidi, ang je bike tei phainai lukurokno sana muchungo. Bike rok nini yang gana o. Tatai phidi expo naina hwnkhe metro o thangwi roi ridi, metro o thangwi roi hwnkhe it is more safety. Ani hwnkhe aro jaga parking 10 taka rogwi nini bike nwng khokjak mano. Yok rok mala hwnkhe bo belai chamani kok, haino 10 taka se baidi metro tola o roi ridi bo belai chakuknai phone rok. Phone rok. Masa khainai rok na hwnkhe oro phai phai ma. Rang 10 taka rok pusago, safety khe feel ma khaio, bwkha khe kha khai yang khe. Tini ni video aswk jora nang kha, leng laha kono twi rok khe peise peise wng bai laha. Stay safe.